Simbi ungatsibi wena, umyeka tsibe lo wokuqala, nalo wesibini umyeka tsibe ungatsibi wena. Simphi usithi ndithini kuwe? Osimpiwe kwahleli nje abafuna umamela umntu unguzwilakhe ufuna ukwenza le nto ithandwa ngundithi kuwe sotsiba uyatsiba mabele jonga ngoku. Yho, osimpiwe, hayi hayi hayi, ngabantu babethathwa apho osimpiwe. Ayisuka. Yena uthathwa zinto zamanzi nina. But Simphiwe yeka le nto uyenza, but Simphiwe ndiyakunqanda. But Simphiwe Thixo, but Simphiwe hayi hayi. Yini Thixo, but Simphiwe. Ndimnqandile khange ndingamnqandi, ndimnqandile khange ndingamnqandi because akukho nto ibangela into yoba ngabana makayodlalela emanzini. Zintoni ezinto azenza but Simphiwe emanzini? Yiyo but Simphiwe abeva mani. Akanguye nomntu wamanzi, akanguye nomntu wamanzi. Jonga ngoku uyatyibilika ngoku uyahla, akakwazi nothini, akakwazi no yeah. Single leg. Oh no, it's biting me. No. Umtyebhere, umtyebhere, umtyebhere for le nto exoka. Zenze ingathi uyahleka kodwa uyakhala. Thixo. Ayakhala. Shi. Ingathi ungazange udlale ngonopopi beteddy bear usemncinci. Zange udlale uzote ebudaleni uzodlala nebhere, ibhere yamanyani. Yeyi befuneka ikudlakazile laa bhere Simphi uzomila apha, befuneka ikudlakazile laa bhere because uyazithanda izinto. Yazi ooSimphiwe bayazithanda izinto. Yhu, hayi mani, heyi niyazithanda izinto ezithethisayo ke phofu. Qala into ezishushu umdala kangaka uyodlala nebhere. Yho, yintoni ingakudlavuzanga laa bhere Simphiwe, uzomila, uzo, hey mani. Simphiwe ungayenzi loo nto leyo, sumamela itshomi. Simphiwe, Simphiwe, hayi, hey, hey, Simphiwe, hayi mani. Usimphiwe bava, uSimphiwe ndithetha naye kakuhle ndithi kuye angamameli itshomi, uyazimama, yazi itshomi zakukufaka entweni itshomi. OSimphiwe bayathanda ulanda, yes, yarr. Inoba yingeyiphi indlela ekufanele ukuba kuthethwe ngayo noSimphiwe, uSimphiwe kuze bave. Jonga ngoku uTsotsi babhaka uyoncinda. Yer. Hayi mani. Thixo Simbiwe yingozi ke loo nto leyo, wenze sure uba awuyizisi ngasebusweni loo nto leyo. Uyaqonda? Wenze sure uba ngabana loo nto leyo, heyi Thixo Simphiwe, Simphiwe. Ndithi ufanele waziqinisa, ufanele waziqinisa ubuso. Ndithe kuwe le nto ungayizisi ngasebusweni. Niva njani Simphiwe xa kuthethwa nani? Asimphiwe banjani mani? Umthetho yhu ha-ana mani. Yerr. Hey. Ngusimpiwe mos lo. Loo nto Simpiwe Thixo wam uyathanda ukwenza izinto ngobusuku. Yintoni ke ngoku ekukhuphisa ngaphandle Simpiwe ube uyoxukuxela phandle kodwa ikhona indlu? Nide nipho. Loo nto ufake noxolelwa ngoku kule nto Simphiwe. Itawule, itawule, yindoda enjani le bhinqa litawule phezulu olu hlobo? Nithi oSimphiwe batheni na? He, udukha into engaka just for uxhoy ikhona ikwathi. Ndicinga uba niza kuxukuxa ngeli pheyile lonke. Yini Thixo Simphiwe, waske wangathi uyinkara ke ngoku ngenga le tawule efake itawule ibhinqele phezulu nje itawule Simphiwe. Loo nto oSimphiwe bayazi, hayi bo! Simphiwe akukagqibi kwa ucukuca sowulebela ngesonka, awukagqibi nocukuca sowulumelisa ungakhangela uxolela umangalisiwe. Heyi xolelwa nani niyakwazi shem, hayi niyakwazi xolelwa ukuyenza into yokuvuma amadoda. Umvuma njani mani uSimphiwe? Xa usithi uvuma uSimphiwe uthi uvuma ntoni? Khangela ngoku. Khangela ngoku uyaxukuxa uSimphiwe ulebela ngesonka. Uzawugqiba waye engakhange agqibe, then ke ngoku acukuca, kanti usezawutya. Kini Thixo, uyaphinda uyacukuca, nasi nesi songo sibambile. Hey, ha madoda, ayixolelwa, niyazifaka ezintweni, andifuna uxoka, mntasekhaya, niyazifaka ezintweni. Andiyazi le uzifake kuyo into ekuthiwa ligcona sesasithunzela. Thixo, Simphiwe, esasithunzela. Yeyi! Simphiwe, subulaqaza, thatha uxolelwa nibaleke, because sesasithunzela esi. Bendiyiqonda into yoba ngabana esi sithunzela sihlala apha kule eri, nibe nina nifuna uphuma ngobusuku wada uthi izinto. Thixo, Simphiwe, ibiyintoni, Simphiwe, ebangela into yokuba ngabana nibe khona niphuma phandle ebusuku niyoco? Because kaloku izithunzela zingamaxesha azo, amaxesha asekuseni. Yintoni le nto niyenzayo mani? Yer, Simphiwe, uza konzakalisa umntana abantu. Nonto noxolela, bayathanda uzifaka. Uright, suka.